Ar draws y byd, mae Cymru'n enwog am gyfoeth ei hanes. Mae o'n rhan o'n gwead ni ac yn ein diffinio ni fel cenedl. O chwareli llechi i fryn gaerau oes yr haearn, mae stamp a stori cenedlaethau yno ni'r Cymry arnyn nhw. Dros y misoedd dwytha, da ni wedi bod yn chwilio am leoliadau, creiriau a hanesion difyr a dadlennol fydd yn taflu goleuni ar hanes cyfoethog ein gwlad. A dros yr wythnosau nesaf, mi fyddwn ni'n rhannu efo chi ychydig o ffrwyth y llafur hwnnw. Byddwn ni agor cistia, droria a drysa i ddarganfod darn bach o hanes.